kümtsü lau alokivi petha tsü ani. Aunaphi tak 27, 2022. Ishi FIFA World Cup sütsa kithe eno akhoto sütsa kithe hami pini shiani. Hovekeu tsala aunaphi tak 25 lo Netherlands ngo Ecuador match kivekela. Hula hila aju lakhi khi hesülu eno aphi phi shiva. England ngo USA kivekela. Küma khunomu, khuno bolamu hesü mlave eno atho shiva. Australia ngo Tunisia kivekela. Australia no lakhi hesü veno tova. Poland ngo Saudi Arabia kivekela. Poland no Saudi Arabia bola aju 2 hesü vetsü. Saudi Arabia no Poland bola lakhi mo hesü mlave. Eno Poland ghakhu no toklu shiva. Ishi inakhe ai 12 tha kihela Argentina ngo Mexico kiveni shiani. Avilau ai 3 tha kihela Japan ngo Costa Rica kiveni shiani. Ai 6 tha kihela Belgium ngo Morocco kiveni shiani. Eno putho ai 9 tha kihela Croatia ngo Canada kiveni shiani. Hovekeu tsala aunakhe tak 26 la Denmark ngo France kivekela. France team mi Mbappe no Denmark bola aju 2 hesü vetsü. Denmark no France bola aju 1 hesülu. Eno France no toklu shiva. Hovekeu tsala aunakhe tak 26 la püzü Japan Prime Minister shichekeu Yoshiro Mori no Tokyo phukela pikeu no Ukraine President Zelensky no itehi kutola Russia ghakhu sasü külakishi küküptsa shimo keu ye Ukraine miqo aghime tsükeu shiani ipi. Pano pikeu no timi kümtsü no Russia President Vladimir Putin likhi akipimi tsükeu ye achipi kumoi ipi. Hovekeu tsala aunakhe tak 26 la asütsa kithe lakhi no pikeu no Russia ghakhu ngo China ghakhu küma dola kakini laghi trade relation shikeu la United States ghakhu vu poisa dollar peitha moni khathava ipi. Germany ghakhu la asütsa kithe no pikeu no Germany ghakhu no Ukraine ghakhu aghushi nanu Panzerhaubitze artillery gun ipi pi akeu 2000 shou ye aghushi la peitha la moi ipi. Russia Defense Minister no pikeu no Ukraine ghushimi qo no Russia ghushimi khunaqo aghushi la kalve keno pithive keu ye aghushi abothu lono ishi kutola Ukraine ghushimi qo no shichekeu ke ipi. Hovekeu tsala aunakhe tak 26 la Ukraine ghushimi officials qo no pikeu no Poland ghakhu la missile kini vesü vesü keu ye ningu ke piva ipi. Eno tipau ye vepini keu lono shiva ipi. Asütsa kithe no pikeu no Ukraine ghakhu no aküküphu ye Canada ghakhu lono poisa dollar 350 million, Ottawa ghakhu lono dollar 12.7 million, Norway lono dollar 208 million. Hovekeu tsala aunakhe tak 26 la Hungarian oil company qo no pikeu no Russia ghakhu no amzü Hungary ghakhu tsüchekeu ye tsümova ipi. Eno Hungary PM, Hungary Prime Minister Viktor no züle no pau Security Council qo kupu Russia no pipeline lono amzü tsümove keu aküküptsa shilu. Hovekeu tsala aunakhe tak 26 la United States ghakhu Pentagon lono asütsa kithe lakhi no pikeu no Syria ghakhu la American military outpost ye amqo lakhi no bomb lono vesü vese ipi. Ikemu Syria ghakhu la American military outpost no kumo pisümo, eno bomb vesü vesü keqo ye khunaqo kela phujo aphi ipi. Hovekeu tsala aunakhe tak 26 la Ukraine President Zelensky no pikeu no Ukraine ghakhu mi akibu million 6 shou ye akulu kuvu kaha no ighono aveksa shiani ipi. Asütsa kithe no pikeu no hovekeu tsala aunakhe tak 25 la Russia ghushimi qo no missile bomb kutomo Kherson phughi la vesü vesü keu la Ukraine mi 15 thiva ipi. Asütsa kithe no pikeu no Canadian ghakhu la ale kiphe lono ajekipi shikeu Chris Wu ipi pi akeu ye China ghakhu la totimi küthü shiptha keu ghenguno khakütha bola ampe 13 ngoni keu shiva ipi. Ishi sütsa kithe hipado.